Yeah, tikulandirira Malawi kulikonse kumene mwachuna Times mawabwino kuno kuchikangawa nkhalango imene ya Vipsha kumene anthu akuganizira kapena anzathu azachitetezo akuganizira kuti mwina ndege imene inanyamula wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima komanso anthu ena asanu ndi anayi ya Sowera. Kafukufuku mongopasana chithunzithunzi kwa amene mwina nkhani simunachisatire wayamba dzulo chama 3 o'clock masana pamene analandira ma instruction kuti banji mtayamba kafukufuku popeza kuti ndege imeneyi imayenera kutera pa bwalo la ndege la Mzuzu koma chama 10 o'clock itakanika kutera chifukwa cha chifunga mmene mungati muchiona mchithunzimu inabwerera kuti zibwereranso ku Lilongwe koma sinaonekenso. Nde akuganizira kuti mwina ili mkhalango imene kapena yagwera mkhalango imene ya Vipsha. Nde ulendowu ndoti tikuonesereni kuti kodi kafukufuku akuyenda motani. Kafukufuku ameneyo akuchita ndi anzathu a MTF komanso a polisi ndi anthu ena osiyanasiyana amene alowererapo kuti athandizire. Ndeti mati chabe tingukuoneserani mmene kwachera kuno ku nkhalango ya Chikangawa umu ndi mmene mukuonera muchithunzimu chifunga mashawazi patali ndi mmene kulili. Koma ulendowu simuli ndine ndekha Feston Malekezo, ndilinso ndi azinzanga ena amene tachoka ku Mzuzu ku Times. Ndili ndi Sam Kalimira, Bernard Muhone komanso Suzo Gondwe, tikhalenso ndi anzathu ena kuchokera ku Blantyre komanso Lilongwe. Cholinga njoti tingukuoneserani mmene kafukufuku akuyendera potengera kuti nkhaniyi njayikulu, nkhani ikukhuza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso anthu ena asanu ndi anayi. Ndera tiye ndikhalibe limodzi pamene tikupitirira ndi kukupatsirani zimene zikuchitika kuno ku nkhalango ya Chikangawa.